Talofa, nisambula vinaka. Nei taeao le sangafua, mai ele sa nafi. Ya, ua tatou whanangolongo fo i le tala ia te Salonia. Manatu le nei taeao, ya, tonu ea ngā fo i le whailoa peo, nisi mea whaopopo i le au nā le li. O le Apostolo Paulo. E wale sa tatou whanangolongo nafi i lana ngā luenga tala i te Salonia. Ia, ai maulava ia mua e tau whiololo Yesu o wae. E a fwoi tatu te mafofo ia Yesu. A ua moilosi na ata wa leo tele ia ata o Yesu. O tatu lofo linga a tatu tala noala ia Yesu. Ia ole, at least we have a perception of Jesus. Tatu te ilo. A si toi no pau. Ia, tatu te, ia, maoa'e o whae le iwa ia pau. Ia o, e le no whaelo ta mawhau ia le ata o le tangata. Whaelongolawa i tala le Apostolo. Ia longolongo a. Ia ai le iwa i lava. Ia le o, me momo ia o whaelo atu. Ia ne lalo le tatu. O usle le ia i le ata o tu inatu. Ia o ata na o sto ino Paulo. O lo o whaamauina i tele o whaamalama o whalesama. Ia pe fōlinga mai o le ata pito a wala latale na i fōlinga sa o le Apostolo. Ia e lise e stangata e se ata tātou te mawhauwhau ma tala noa. Ala e tātou te iloa ia fōlinga o le tangata. A le tangata le o Paulo e fōi se Apostolo a hoi e matautia lona tūla i mai e le tū tau whamatalaina na usi la fia e tātou. O Paulo le winga lona i ngōre le titi. O le tangata na whānau le ai o taso. O le tangata le o Paulo o le tangata Anatolia. He's an Anatolian. O le manatua fōi o Anatolia o le whaingoina le o le ai o tele o tunu i sa whaingoia so i o Asia i titi. Ia a le ua whaingoina nei aso o Turkey i a po Turkey. Ia o Paulo la sa whanau le nua taso. O taso se vaenga o Anatolia. O le pito mai i lalo, pito i sauti. O le region leo Anatolia. Ia e lata mai Suva Faasoa mai anga i lalo. Ia so he's an Anatolian. Manatua o le area le na o Anatolia. Ia po Asia titi le ia ai te ua fo i o Teipe o Kolose o Laotikaia, Filadelfia. Ia Faasolo tua i le i tu sifo ia Efeso ma se Murana ma Perikamo. Ia Faasolo ngotua i le i tu matu ia te roa ma Samotake. Ia pe o le onga ele le sa whaingoina i la so a fo i o le Asia Minor, ia po Anatolia. Ia o le i tu la ma tu sisifo le ia vaenga le Makedonia ia e sa tatu tala noa ia nafi pito mea i lalo Makedonia ia na ia mantofio ai o Filipi ia male ai o Tesalonia sa tatu tala noa nafi o lunga la i le Poromeno Macedonia ia le tua whasasa lavanga i le tu i sisifo lava o Anatolia ia le ia ai o akaia ia po leni ia le ia atenaim konito ia across the sea rola i le whaasolavanga i sifo ia le ia le tunu Italia ia male ai o Roma le hui ta o le tala so le wingala le tala o tangata o Paulo vai foi le region o sa te le ila nga luenga o na misio la na malanga fa missionary mo malana maisia na malanga fa missionary e i le vale region le Anatolia i alfisi sial me wala yona ya ona le tali lava la tamai ona olona o ngala langi le o ngala langi le o tangata le o a foi Paulo e mantua hoi la Paulo tu sa ona matua o tangata Iuteia o Paulo la fai mai o na matua
o tangata i te. But they were Roman citizens. O na tangata o le wongo nofo lunga i taso. O le alai whanau ia Paulo ina. Yeah, so he's actually a Roman citizen. O na o le teimina o pule Roma ia aia. Ia le alai ia I kesal me vole le pel mele whaini usi la whai o se atali i o se New Zealand citizen. Then you become a citizen by descent. Ina le mele ne mawai Paulo. He's a Roman citizen by descent. O ia o na matua o iutaia. Ia mantua whala tai pel mele mawai tātou e se Samoa nofo tono Samoa. Ia e se fai Samoa nofo I whafo. I vanga wale o lai whafo. Ia e tāua la le mele. Hawa being a Roman citizen. Pe a whasolo tala ia Paulo. O le mele na laiona le whasatau loa ia. E tangata le o Paulo. Mantua o Paulo e wena wawai mele o Roma whape he's a by descent citizen. Nea wai e mo ia e se Roma e le tangata Roma o ia lawai o le iutai wa o na matua e o na o le by descent. Nea ina ta'u o le sitseni. Ai a fuala wai ianga sala ia I le soltu la fono le manatu la Roma ia Yesu. Ia ua fasalanga la vai fa Roma o le satau ia pole tu le arena ia le alan tatu va ina fa satau ia le li fa ola ia o Yesu. Ia ona ele se Roman citizen. Ia le alan pe e laki mai ai Paulo. Ona ele fa satau ina a fua I soltu la fono a Paulo. Maoa'e ia fai se soltu la fono le va ai le a Roma. Ma tu foi o Yesu manantala inga ia pe sai Galilea lava Faasoa mai ia le mamali o Jerusalem. Alanga la Paulo. Ia le a matatu la lo Jerusalem Faasoa to ile hanga I lunga I Antonia ia po asieti. Ia ma Faasoa to I Makedonia Faasoa ni I Europa. Ia a fikala ia I le afianga tele o le melen fai por malantai. Ia e tau ona te le se fasalanga lava ia Roma ona o le manatu foi le o soltu la fono le mele e pe o le me vone le wala I ona le fasala ile fapena ile tu le arena ia po le fasata mantu foi ia o le tu le arena ta sile fasalanga Roma mo non Roman citizens mantu foi temine tono Italia ia mo meo mataanga fo ia Colosseums te tele o lo ia ilatu ia Colosseums la mo fari te tele pe stadiums fo ia fala pot ai fai la mo meo fai me to tonu pe theaters ia sina fai ia tau a me o gladiators fai la tau tonu ai mata tangata fe tau ia toa o tonu voi la me arenas ma sina fai me le ole a fa pe o stangata e fa sala le otile o si tendon. Ia na velo le o tonu na le li ona atu ia se man fe ai po se le ona ia po la se man fe ia na fai lo tu dinga ina ia fai ena matanga tama ia usala fa salanga na ia mal me vole le susunu o e lungole po mori fa man mai le wala sa va le tangata ia mal fa sa tau ina me ia sa fa sala tangata hua non Roman citizens ia le lan fa sa tau ina Yesu ia ile fasatauina o Paulo lava ia ona olona pitoloma ia le ana ole na vai selo nao pe ole seitulo vane ole fasalanga lava ia fa Roma. This is the more noble way of death mo tangata Roma ole behead ia ole na ai manatula tau e vave le ia ese mailal sa tauro mal melo arena ona ia mal susun wala ia na it's a slow painful death ia o tangata le o Paulo ia ole ai ke sole olona vala wina olona fu tuole na olona tuata ngata le na o Paulo e maoa'e olona fifilinga ina ua fifilia o maoa'e o tangata le o Paulo e se vai me vala wina I tangata e vala wina I tono le faatalo tangata e vala wina lo faina la tonga lo tangata le o Paulo vala wina le titi so fanua ia ona fa maile o le anga ia tu o le li sa o le fana utaso
sa au ititi ni saulia no fo to tono Yerusalema ia ma fai ia ma tupo nei maola o nala na ve o ia farsai ia na ve lo ia ma tangata pese en fossa tangata le alui sai mai tangata Kerisiano ora sila na malanga mai lo Yerusalema mai lunga tamaseko ia o nala le na liwi nai na u wala u nai le tua ole me maria la ina u tayal mal malama ma liwi al mal malama ia ona avele ile malu na I tamaseko mantua le na luane le ia yole tangata le tua holo anania ia mafapena ia ele men topu wa fapena ia wal watu neina ina umona wala wina ma failo ia anania ma avele malu ia wa mawala mena wa pe wa fasi untua tangtu fetangata o le na watu tangata le ala te fusi mai tangata I tamaseko after a while le vai mai tangata I taliton tangata Kerisiano me wa watu tamalo wa tala ia tangata naturally ia fe wa aso ia fa longo me mention le ngo tangata le saulo me tautia ngale enforcer is an enforcer ale tangata you ai na wa fuli le tua se le fe o tangata le vai vai mai nei tangata te talo vai me o le ma Paulo le ma saulo to tono le malu e ma tuali te tono al vai tangata va pesol o le master tangata e se vai le master le wa fo wo to tono le malu but anyway e ona immediately na va tam failo le o tangata yu te kili ma na le fo ile wala to va vai o me masi o mato tamale na sai ale o sau taita ia la no fasau ina foi le tangata tai tonu na tamaseko ia ma tu ina foi fa forpa ia ona ai mai lona ia nei lo Yerusalema ia sau le Paulo le Yerusalema sau le tam fai na ia fetau maso le li ia ma le Aposetolo ia ma fia joina ma lo la tu sana liu lo ele tua liu Yesu o immediately le effect e mana o e join ai ngalo ia sa o le fi ananafi ia o tepa tua o lona tua nai ma te mine ngalo ia o lona tua nai e fa le ale la o watu tono malu vai le te tomu tangata e fe tangata vai mai le watu o tangata o tomu tia ia ana le fa ilo atola ia sto ino sta mo pa na parena ana la watu na la tu ia na introduce lo pa na pa ia I le uso o le uso ia o nana la tu ta mo le peace ina o ilo le ina o tamale sai o tamata to ia le winga la tala o le o no le fi mon na fi o tuana e o la le to vai tu e foi la fi ang te mine o no te tuana ia o le la e o le morke sai o po e le ina le no na te pa le no te mi tua ale na o li liu le tua ia o le e no te mine ia mana nga ai ia ona tau pule foi lo tanga te ina foi e fasioti ia sau ia ona faasola I lola ia le o tuturi lole o saulo ma pana pai o o lunga le north te foi le lunga Antolia I le region le o foi o taso le ia asititi ia na o tulo le wa lu ia wa foi tulo le no foi ia saulo I lola tonu I taso ia e lu lo ia ai pana pai tala I Antioquia ia wa ala tu ia pana pai fena ngalo en Antioquia ia elo Antioquia o ia elo ia pana ele e fefeu de me e fai se fefeu ngalo en tala ia wa ngona lo na mafatia ona to saulo le pana pasu e mena ntamo o saulo I tu sau me Antioquia sau I taso sau e su e tu lan ntamo ai foi o saulo o terminale e Maria ia wa ngal terminale la emecha ia saulo o terminale fa mai sai lalo il pule anga sai lal pisasi nia ia pana ia ai tunia lan kamo sau ia ona saulo le o la pana pa o ngal do fatasi ma sau ia le na matai lo le la missionary journey le na mo le missionary journey mo rina na sau ngai lalo ku peru
ia mantua foi la no mai la lo nai ku per mena ia ai vu salamina ia matala ia ina o ina la ne foi mai na sui ai le ngo ta malo o le to saulo ia wa ave ai o ia ma Paulo ia o ina foi la na matai lo na si nia ia Paulo le ngalu ia ai faatuatua mai lan tamo o pana pa ia ma Aoao le la ngalu fa missionale ia o le winga le tala foi le o le tangata ina o tepa i tua o le tua na i o le tangata ei tatou le o tatou tua na ai mana ia o le te fusa inga le tua o le tangata ia le taimile ia ma ai mo le numana ia o le vaenga lona lua e tilo ia ina ngā Paulo hi nai Antoli po ai foi po asietiti ma ta utia e wana luat ai fika ia le luat o le le ina tupu mai lalo Yerusalema tala to tu fa solo to le ngai lunga i Tamaseko fa solo to e Antioquia i Syria ia ona fa solo lo le lunga i le area la le Antolia le sa fa ingo ia so io asietiti which is now modern day Turkey ona fanga rola ia le missionary le lila ngai lunga i Konas pe ai fo ile pe no ta o nai e feso se murana per camo te rom sam take pe ai tu pitona Antolia e tua oi ma Makedonia ai fikala ia wa ina wa sopola tal le mai Antolia nga i Makedonia ia na na ilo ai na o ai tal le Filipi ai Filipi ia me te Salonia ki on satatu tala no ina ia ole fai longo ole fita tu ngole tanga mantuala na kolosi le lungo le o ai foi o Paulo alu lunga ni te Salonia ia o te Salonia le ai o Makedonia ia ole Maria o le aina le fai no ia sone o Macedonia ia le foi fina o ia eleni o no le foi mai eleni ia le o Greek Macedonia o Makedonia la va la eleni wala talwai nei ai le tasi vai vatas ina ua foi ina ua collapse la tunu voi Yugoslavia mancho voi la Yugoslavia sa ia le combination o tunu o Croatia o Serbia o Bulgaria Slovenia Macedonia o tunu la ia sa ila le fu le Yugoslavia i lunga le area ne o Makedonia collapse le Yugoslavia ne ala watu to tasi ai lo la ile o Croatia Slovenia Bulgaria ia ai ala langa lo foi Makedonia foi mai o ma to foi lo Makedonia ile ma tu se vai nga elen ia le ala fi na wa ala langa le foi tu elen i Athens le ai ari Makedonia o to wa le vai nga ma tu ala winga le tala ho ona i Makedonia le south of Makedonia le la ile ai le Thessalonia le vola o mai nei so fa ngo ia Thessaloniki ia ole ai hole le taua le nion ole la to ai fikala ia ile region ne o ile tala mana luenga pau e sene maoa'e ole ngalanga ole faito to ina o ole tala le Macedonia ole faito to ole na ole tala le ilunga ia so ilunga Europa ia man tu fo yo lunga to Macedonia le ia Ukraine ma Russia i tala to le Black Sea ia o inala le na o Europe ato na ale me ile tal le tu sifa nga i Roma fo ole southern part na Europe fa solo to le ngai falania no ngai lunga England ole winga na me ho le na utau nu la tala lunga England ia inala England le ala na ma Europe le na sau le tal le wa o mai missionale ia ma o mai lo nei Samoa ma Pacifica o le winga la le tala fo le relate tato na nga le tita e tungo Paulo na watu le tala mai Jerusalem fa solo ngai lunga Antolia fa solo lunga Macedonia fa solo to lunga Europa le ala na sau le tala ma to fo i mai la le south i mele tato ia tato ni Samoa o le to sanga e lua fe maletas na ma siasi ai le falsana i loma o fa ilonga ile me o tanu e le Apostolo le o ma o ye solo ma onga male sunga ile fe au ya o kila ni tui ai
o maonga Europe na ilan ma field work sa fai tongo loma ia na maoa'e lea ma asiasi le Vatikana me o lo ia i le Center o le Roman Catholic Church i Laulai ia ona maoa'e lea ma ave ma ua le tuakaina ma o i le mea le ia i le o le Basilica of St. Paul o le falasānaina le mea o Piazzale San Paulo i Roma ia o le falasā lanā fai mai o inā lea sa uana vavae le ulo pau ia ona tanu alo le ina falasā lenā falasā la fai mai na muamua faatuatua tangata Constantine i le 4th century mantua foi le talo leleina ua tupu maola ia sa persecute le Romans tangata Roma ia lana i emperor Roma na alau le na free ia le ekalesia le lot Kerisiano exist ira le taimina i le centuria fa taimi o Constantine ia na fauai le o le manumalu na faamanatu ai lenei Aposetolo le falasā na fai mai na faumatia le afi le tasivalu tolu na mua i le falasā le na commemorate ia ona toi fauai le o le falasā taumafai ai na ia maua le original le falasā lana le na mao atu ma le sugai aukilani ia mao o ia o se e le mea foi le there is the man and there is the movement and then there is the monument there is the man, there is the movement and the monument. There is the man, Paul, and there was the movement, or the movement na le Christianity, le ana ia tala ia. And then there's the monument, or the monument na le ma'afamanatu. Ai le mea hafu I whanau anoi mei o monuments, because of monuments, they are signs of symbols of the past. Ai le mea maria, le on generations of today may not even recognize the significance of the monument. Te le lau tangata foi o le winga o le tala. Mao atu laso na mawhanoa noa na ua mao o le manu. Mao te whai o le wawa. E lai mana ia le wharisa ai anu tina o le wawa. A le le ai on tangata e sia. Ia mao ale tu tonu na matua kain. Whamtala mewha mai ia whai ngāne o le manu. It's in complete contrast. E matua contrast ta le malu le o St. Paul, malu le St. Peter's Basilica, o St. Peter's la i le Vaticana i Roma. E alu la ina i St. Peter's i le Vaticana, i le Center of the Roman Catholic Church. E matua matautia. E le aisa ngao. Tele o tangata e asi mau e pu e ata mamori mau. Ia, e le se mele lei. Na so ma fo me yo maningia yo o talo I mat e ni tangat o pau te leo lo na sao fit feeling ale tua ma tangata le na sa nga su o taeao le me le ta oto no one cares ya I mas tangata e ni tangata fia o ya ni tangata te le o manatua but this is the thing. Tatu tala noe tua nai, mo le taimi nei mo taeao, mo tātou ia whiangai mananganga, e whape nāne mea. There is the man and there's the movement, and then there's the monument. Taimi nei, we are the man, and we are in the movement. Le tātou te ngāru due. Nei te ua o le taimi o le monument. Ia o whau tātou whawhamara, no one remembers us. E li se mea tātou te roto vai e nā mea, o le mea tātou langona perfia. Ai whai ala utala ono la Apostolo Paulo, malona tautinga. Ia, ai o le tangata o ananafi, to e tepa I tua, se amana tua le tō tele. Ia, a whetai, Apostolo Paulo, I le tele o ngare lewa e au mai, tustusinga, maoa'e, ia, le fo I o inai mātou te tepa pe I tua, mātou mana tua oi I lau ngā luenga, le ngalo lapa mātou whai tau fo, tusi, ia whiong pa ia le tua, ma lau whita I tunga na whianga ian, ia, whaftai mō mea uma, whaftai le tua, ia, mō lau soifua, ia whai pia lona soifua o ia o le apostol, ia whai mā o onga, ia o whai ala neitanga, langa o hoi lisi misionale, Paulo le misionale nu ese, Apostolo nu ese,
ia o le vai te ngalue fa pena ma te wa ai a Paulo te wa ai ananafi i lo na nga fa manatu mai ni te ia ma fa mo ngalue pe ia mo le tua mo lan talele ia Faasoa le atu no nga ali nga fo i le fa ina ia lo man mi ma to Suva ia ai anga leile tu fi au ma a luenga fi ala volo ia ia ma mi le tua ta to fi long na ia ti so foi mai manuia